Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syedara-syedara ulôn tuan, bak watée nyang beurbahagia nyoe, kamoe bak saboh jamu di Jalan Krueng Raya lewat Ujong Batée. Beutôi. Nyoe lôn mulai lom bak acara ca-e bak jamu. Ca-e bak jamu. Ha, di ca-e bak jamu nyoe peunteng bagi geutanyoe banmandum untuk kamoe tampong syair-syair generasi muda dan ureuëng tuha nyang peugét-peugét syair. Beutôi, beutôi. Jeuet geukirém bak kamoe, kamoe baca syair-syair droeneuh. Nyoe lôn tuan Cik Madiahus dan nyoe M Nur Lamnga, nyoe juga anggota Seung Sam Lakoe nyang ka lancar untuk syair-syair dan teungoh teubeulajar teuntang bah seumapa. Mudah-mudahan syair-syair nyang droen kirém teutap kamoe baca. Beutôi. Teuntée jih bak YouTube Jamu Sam Lakoe. Sam Lakoe, ya. Nyang bak Jamu Sam Lakoe, inan syair-syair kiriman ureuëng. Jadi, mula phon kamoe baca ilée nyoe syair hase karangan ulôn tuan, ya, nyang ka pernah juga syair nyoe kamoe baca bak TVRI Aceh. Beutôi. Ya, jinoe tabaca tiep sapo. Ya, jeuet. Ya, tu, Sigoe-goe sapo. Sigoe-goe sapo. Beutôi. Neudeungoe syedara-syedara, singoh jeuet neukirém droeneuh. Jinoe lôn tuan baca ilée saboh syair hase karangan ulôn tuan, yaitu Pemuda Potensi Bangsa. Assalamualaikum, saleuem ulôn bi keu ayah umi waréh di Lingka. Allah. Kuta ngon gampông, tunong ngon pasi, saleuem ulôn bi tanda mulia. Allah, Allah. Nibak uroe nyoe bak binéh pasi, kamoe baca rawi deungoe beurata. Beutôi. Tapeugah haba lam bahasa seuni, bah generasi harapan bangsa. Allah. Deungoe syedara haba lôn rawi, saboh informasi haba meusastra. Meunyoe na salah, meu'ah beuneubi, kadang hai akhi hana göt gura. Beutôi. Ateueh bak ara na ticém nuri, ateueh bak giri beurijuek subra. Wahé peumuda, gata generasi mita prestasi, yoh mantong muda. Ya, beutôi. Kon masa muda. Beutôi, ya, nyoe ka tuha pajan mita lom. Hana mita lé. Lé mita raseuki. Beutôi. Kareuna gata cit na potensi, beutôi, putra ngon putri harapan bangsa. Allah, Allah. Yoh mantong muda gata bék seu-i, generasi terus berkarya. Beutôi. Gata harapan, wahé generasi, putra-putri cinta keu bangsa. Beutôi. Lam peundidikan saban taasi, hanjeuet lam seu-i, yoh masa muda. Beutôi, beutôi, beutôi. Aneuk muda Aceh bèrèh ngon sakti. Bèrèh. Putra-putri peundidikan beuna, kuta ngon gampông, duson ngon pasi, ka tapeuduli singoh aneuk na. Gata harapan peumimpin neugeri, peukong syari'i di Aceh Raya. Beutôi. Nanggroe tasato bék reuloh biti, duson ngon pasi wajéb tajaga. Allah. Bèrèh that. Sambung droen. Ya, ya. Ya. Yue lôn sambung, ah. Sambung cok yue. Tajaga nanggroe, bék palua jeureusi, jaga syari'i, jaga budaya. Jaga keusatuan saban jeuet biti, tajaga neugri bèk gob jak cuca. Beutôi. Wahé peumuda masa berseri, bèk lé lam seu-ie beudôh keurija. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyang tan sikula sama ta-asie, beuthat buet tani beu-o teuh bèk na. Kareuna yoh muda cit na potensi, na masa cici, na masa coba, na watèe keureuja, masa produksi, na watèe kaji peuneuk useuha. Na gata yoh muda beuna peuduli keu jroh neugeri ukeue seujahteura. Beutôi. Gata nyang pimpin beuyakin jeureusi, putra-putri harapan bangsa. Nyoe, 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 nyoe. Bak masa jinoe adoe Jauhari, putra ngon putri harapan bangsa. Teungoh na watèe ileumèe jeuet jeureusi, mita adeti teungoh na masa. Nyoe. Teungoh na ayah, papah ngon umi. Beutôi. Teungoh na sobi dukungan dana. Teungoh pikeran nyang that beuseri, raih prestasi ileumèe tamita. Beutôi, beutôi, beutôi. Cinta agama, cinta tanoh ie. Allah. Pikeran leupie cinta budaya. Ya, ya. Dan beuna cinta rasa sayangi, ingat keu neugri ka deungon bangsa. Jaga keutauladan persatuan neugri. Ya. Gata generasi teunaga muda. Ya. Beuna teuingat meuhat bèk simpi nanggroe seurambi bak jaroe gata. Beutôi. Kamoe ka tuha teunaga seu-ie. Nyoe. Ka lheueh beubakti nanggroe meubina. Nyoe. Jinoe bak gata peugah keulai, putra-putri harapan bangsa. Aneuk leuek musu ateueh bak panyöt. Allah, Allah. Aneuk beuragoe ateueh bak jeumpa. Wahé peumuda bak masa jinoe, beudôh adék droe ileumèe jak mita. Beutôi, beutôi. Hé peumuda lôn kawöm meubudho, marwah tapuwoe tapeujroh bangsa. Beutôi. Baca seujarah meugah that tanyoe, masa saboh droe indatu maja. Ya. Putri ngon putra rata jeuet sagoe. Beutôi. Masa saboh droe peujuang bangsa. Sampai meurdehka tarasa jinoe rata jeuet sagoe mangat lagoina. Allah. Udeb ka mangat meuhan jeuet sagoe, bak masa jinoe ka maju jaya. Beutôi. Ngon teknologi meukrihan bagoe, tapi bèk laloe, hai aneuk muda. Bèk ngon internet jeuet minet laloe. Ya, ya. Ngon game that kacau, abéh beulanja. Beutôi nyan. Jinoe taubah beubagaih adoe, bèk sayang nanggroe Aceh mubala. Ya. Gata harapan keumudian dudoe, ureueng mat nanggroe 'oh akhé masa. Beutôi. Seumangat juang rijang tapasoe, oleh geutanyoe jinoe beukarya. Ya. Kon nyan lé peugah. Beutôi, beutôi. Aneuk muda tanyoe. Penting that bagi ureueng-ureueng muda geutanyoe nyang na potensi, kan. Bèk teuié gét tapeugah bunoe. Bèk gadoh ngon game, beutôi, bèk gadoh ngon internet. Ya. Internet hana masalah. Hana masalah. Tetapi nyang göt. Beutôi. Tapergunakan keu nyang göt. Keu nyang göt. Karena teknologi nyoe penting takuasai lé geutanyoe, beutôi, supaya geutanyoe bèk ipeungeut cit ngon teknologi. Nyoe. Deungon muphom dan mengerti na tabeulajar, nyoe, teknologi nyoe ka tateu'oh pakè. Beutôi. Ya, ban bak aneuk muda tapeugah kan? Nyoe, nyoe. Bèk teupeungaroe gadôh tiep uroe, tapeulaloe droe ngon donya maya. Ci keureuja laju ngat maju nanggroe, meunurot jeuet droe buka useuha. Nyoe. Nyoe teungoh gata sikula jinoe, nyan pih bèk laloe beulajar beuna. Nyoe beutôi. Ingat keu tuha beuna gata nyoe, udép han phang po, adék dalam seujahteura. Luar biasa. Ganja narkoba bèk gata peutoe, sabu bèk ujoe, cukôp bahaya. Beujeuet teuladan rakan sinaroe, gata göt budoe panutan bansa. Bèk lé lam lalè ré bak buet jaroe. Nyoe. Bèk na hai adoe paké sibangsa. Nyoe. Beusaho arah tapapah nanggroe, beusaban pakoe dusun ngon kuta. Beusaban pike bèk lé lam laloe, beusaban pakoe pike keu bansa. Bak gata mandum boh yum nanggroe nyoe, ingat hai adoe generasi muda. Nyoe, nyoe, nyoe. Oleh kareuna nyan rakan sinaroe, nyoe, beudôh keuh jinoe hai kawöm muda. Bina akhlak tajak meurunoe, supaya dudoe jroh aneuk muda. Seumoga Aceh bèrèh jeuet sagoe, maruah muwoe lagèe nyang ka-ka. Tanyoe meudoa nibak Po Sidroe, udép geutanyoe mandum seujahteura. Amin, amin. Ka sép hai rakan karangan rampoe. Nyoe. Singoh lom adoe tasambong teuma. Beutôi. Meunyoe na salah meu'ah keu kamoe, kadang hai adoe narit na gata. Nah, hai tapike na gata kan? Gata. Nyoe peuingat keupada generasi muda. Generasi muda. Nah, jadi oleh karena demikian, syedara-syedara kamoe banmandum, khusus jih aneuk-aneuk muda dan juga keupada ureueng tuha, nyoe neupeugöt-peugöt karangan, jeuet neupeugöt laju, neukirém laju bak ulôn tuan. Nyan teuntèe jih, jeuet neukirém bak WA ulôn tuan, nyan ataupun teuk Instagram. Jeuet cit rot email. Email. Rot email ulôn tuan, mediahouse@gmail.com. .com. Atau meunyoe rot WA bak 085260267642. Jadi, syair-syair droeneuh nyang ka neukirém, lôn baca, jeuet neudeungoe bak YouTube Jambo Sam Lakoe. Jadi, inoe mantong bak uroe nyang beubahgia nyoe, lôn tuan Cik Madiahus dan M Nur Lamnga, kamoe meusyair di Binéh Laôt. Peue nan keuh nyoe? Nyoe Ujong Kareueng. Oh, Ujong Kareueng, di Binéh Laôt Ujong Kareueng, Jalan Krueng Raya. Nyan, di sinoe mangat takalon peumandangan, na bot ka geuwoe, ya, dan na akak-akak geutanyoe, mak-mak geutanyoe teungoh mita tirom. Tirom. Jadi nyoe penting. Penting. Ya, syair-syair nyoe. Jadi, akhé haba dari kamoe, mudah-mudahan syair-syair seni tradisi Aceh nyang lagèe nyoe rupa peureulèe geutanyoe peumaju. Kamoe dari Sanggar Seung Sam Lakoe, kamoe teutap membina generasi-generasi muda untuk jeuet dalam bah-bah seni tradisi, leubeh-leubeh lom teuntang syair, hikayat, pantôn, nazam. Ya. Nyoe kheueh nyang peureulèe tabina. Mudah-mudahan Aceh diwoe maruah lagèe thot, hana laén cara untuk geutanyoe tapuwoe maruah nyang phon that-that hakiki adalah syariat Islam di Aceh peureulèe tanyoe jaga bersama. Betul, betul. Kemudian kesatuan dan persatuan peureulèe jaga bersama. Kemudian seni-seni deungon na seni droe, ya, hana trok seni gob. Betul. Deungon na tacinta ata droe, hana trok ata gob. Akhé haba. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.